Ахьча-сакьа ирахә имашакьала ааигәара ихьчалон, ҭынч ашәшьыра рыҽгәахьча дықәлан, аҿырпын наирҳәалон. Сакьа ҿырпын дашьҭыԥшхар, ашакьа даара илгәаԥхеит, дсыдисеит алашьцара, далак длымаҩ дыҟаҵеит. Уи нахыс исуха сакьа, ԥшьала шакьа дласалон, уа дахнеиуа иҽырԥагьан, аҿырпын наирҳәалон. Ҳәызба гәыраз ҭынчын шакьа, насгьы цәгьа дыгәрагаҩын, аха лгәыла ԥҳәызба хәакьа бзиеи цәгьеи еиқәыртәаҩын. Зны дизнеин хәакьа-сакьа, ԥшьала длымаҩны ҟаҵеит. Уи нахыс ихашҭит шакьа, хәакьа дхыхны дылгаӡеит. Убри изыҳәан хәакьеи шакьеи даара ӷәӷәала ицәҳахьеит. Хәылԥазыкгьы ԥсышьа цәгьала ишеибарԥсоз идыргахьеит. Зны инаиԥхьан ахьча-сакьа, дрыма аусҳәарҭахь ицеит. Ашә данынхыҵ хәакьеи шакьеи уа ицәгьахәыцуа ишҭаз ирбеит. Ахьча дшырбаз еиԥш иаразнак иус аӡбарахь ихеит. Ахьча-гәахьча изқәа икыдҵа ажәҩан ирҭа ус иҳәеит. Арахә срыцын асакара, сҭыԥан сҭынчын сыгәырҩом, ԥҳәызбак дықәуп аԥсабараҳәа, ԥхыӡгьы баша сгәы иҭашәом. Гәнаҳала исзашеит баша, урҭ аҩыџьагьы рхыртәым, исхароузеи иқәынҵәаша, иргәаԥхазар са сҿырпын.